Ahakoa e whakaitihi ana, e takahi ana te reo i tēnei wā. Ko tā tātou he whakarewa tonu i te reo, he whakatairanga tonu i te reo. A moa tātou tamariki. E kore te mihini e mohio ki te horopaki. Kore te mihini e mohio ki ngā kōrero tawhito, ka hāngai pea. E kore te mihini e mohio ki ngā kiwaha, ngā kupu whakarite i tēnei wā. Kia mārama rawa i roto i te ao Māori, me whakamaori kei pēi te whakaaro nui. Kei puta ko te reo hapa ki, kei horapa ko te reo hapa, ngā whakamaori kāreti tino pai. Kia kaua e whakamaori noa i te whakaaro Pākehā. Engari kia whakaaro nui ki te whakaaro e puta ana i te kōrero. Tētahi whakamaoritanga whātikau mano kupu, ka whakaaro au. Nohe au e noho ki te nohe au e noho ki te pānui tērā me te whakamaori, me te whakahoki i roto i te poto o te wā. Ko whai te haumihi ata Mason anō tetehi. He whaia te rauku, kua kaha manaaki, kaha poipoi au i roto i nei tūmomo mahi. I tēnei wā kei te whakamaori au i a mate pēhi, te tahi o ngā mea o Hakipia i tōna taha. Ko ia te kai whakamaori matua ko au kei te ako. Tēnei ara o te ako e kore e mutu. Ka pakeke mai tātou i roto i te haumaritanga o tātou aoreo Māori. Ana ka puta atu ki waho kei te kuhu tātou ki te ao Pākehā. Nā reira, ko tā tātou he whaka ao Māori i te ao Pākehā. He uhuhupe tonu tēnei. I taku whai te raihana whakamaori, toi reo Māori, ko tāku i kite ai i roto i tērā kei ahau taku raihana ako, ne? Ahua pērā i te hautū waka kei au taku learners. Mehe mea kaore anō koe kia rite ki te wehe i te kāinga, ki te puta i te kāinga, he mahi pai tēnei mau. Mehe mea e rite ana koe, he mahi pai tēnei mau. I te mea e tai ana tēnei mahi i ngā wāhi katoa. He nui ngā kaupapa ka taia e rātou te toro atu me tēnei momo mahi. Koera te tei painga ki au. E kore ngā mihi e mumiti ki te hunga, ngā tamatoa, ngā toa reo i enei tau, nā rātou whawhai te whawhai nui. Kia riro ai tātou, kia mau ai tātou ki tō tātou reo. Ko te reo, te take.